Hola, bienvenidos a nuestro mapa del tesoro llamado El viaje del sonido S y sus amigos. En esta actividad queremos explicar de una manera muy sencilla cómo se producen los sonidos cuando hablamos. Para este recorrido escogimos 5 sonidos del español. En este caso, nuestros 5 viajeros, la S, la P, la M, la R y la T. Aquí comienza el viaje. Este es nuestro mapa del tesoro, tiene 5 puntos de llegada. Nuestro viaje comienza en el primer punto de llegada, que son los pulmones. Aquí nace el aire que necesitamos para hablar. Los pulmones funcionan como el motor de la voz, porque son los encargados de empujar el aire hacia afuera. Sin aire no podríamos producir ningún sonido, por eso este es el inicio de toda la aventura de la fonación. Después pasamos al segundo punto, que es la laringe. En esta parte están las cuerdas vocales, que son muy importantes para producir algunos sonidos. Cuando las cuerdas vocales vibran, el sonido se llama sonoro. Por ejemplo, los sonidos sonoros son la letra M y la R, ya que hacen vibrar las cuerdas vocales. En cambio, cuando el aire pasa sin vibración, el sonido se llama sordo, como ocurre con la S, la P y la T. Aquí entendimos que no todos los sonidos se producen de la misma manera. Luego llegamos al tercer punto de llegada, que es la boca. Aquí el sonido cambia y toma forma gracias a varias partes del cuerpo como la lengua, los labios, los dientes y el paladar. Cada sonido necesita un movimiento diferente para pronunciarse. Por ejemplo, para hacer el sonido de la P debemos cerrar los labios y luego soltarlos rápidamente. Con la S sale dejando pasar el aire entre los dientes y el sonido de la M se produce cerrando los labios mientras el aire sale por la nariz y el sonido de la R necesita el movimiento de la lengua. Y gracias a todas estas partes podemos formar palabras y comunicarnos con los demás. En el cuarto punto de llegada encontramos el desafío sociolingüístico. Aquí hace referencia sobre cómo cambia la manera de hablar según la región, país o cultura. Escogí el sonido de la S porque es uno de los que más cambia. Por ejemplo, en algunas zonas de la costa Caribe, muchas personas dicen lo amigo, mientras que en otras regiones se dice los amigos, pronunciando la S completa. Esto demuestra que la forma de hablar también representa la identidad de cada persona, de cada cultura o de cada comunidad. Cómo el lenguaje une sonidos, cultura e identidad. También aprendimos que cada sonido tiene una forma especial de producirse y que las personas pueden hablar diferente según el lugar donde viven. Además, comprendimos la importancia de la fonética y la fonología para entender mejor nuestra lengua y mejorar nuestra futura labor como docentes. Muchas gracias. Finalmente, llegamos al quinto punto, el tesoro del lenguaje.